Kaatu niŋ ŋa wo kiitiyo loŋ, niŋ wo bota jee saayiŋ, kureema saloo faŋo diyaata. Kureema saloo ɲanta ka ke ɲaadii le, maadaama ɲiŋ ne mu hadiisi labaŋo ti miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ pour ka sali furewo. Kureema saloo ɲanta ke la ɲaameŋ, komi hadiisoolu ye a naati ɲaameŋ, a be wo kono Abdullah ibn Abbas la hadiisoo, aniŋ wo naa fanoolu. Wo le mu ɲiŋ ti ko, komi ŋa a fo ɲaameŋ, saayiŋ Allahu akbar naani, takbiiri naani. Wo le mu kuwolu labanta loo la wo le to. Fuqahaolu ye, ashabul madahibolu ye wo le taa, saayiŋ misilimoolu be baara kaŋ wo la. Saayiŋ Allahu akbar naani le mu. Yoo, foloo foloo ate, komi ŋa a fo a la kiitiyo meŋ, wo le mu fardu kifaaya, wo le mu a la kiitiyo ti. Bari ate يشترط فيه من الطهارة ما يشترط في الصلاة ذات الركوع. Wo le mu saloo, seneyaa miŋ ye a loŋ ko sariyaŋo ye a sarti farila sali luuloo saloo to, walla naafila saloolu to, ate wo seneyaa kiliŋo, wo le mu ate fanaŋ na sartoo ti. Yoo, moo te a ke noo la, a ye a tara i maŋ tara seneyaa la. Imma a be ke la salijiyo la seneyaa le ti, walla taymamoo la seneyaa, niŋ lanjuuroo ye meŋ bala, a maŋ salijiyo muta noo. Bari fo i si tara seneyaa la. Yoo, wo le mu a la kiiti foloo. Niŋ wo bota jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, ate ka sali ɲaameŋ. Foloo foloo niŋ i be a sali la, i ɲanta ŋaniyoo la budda minhu. Fo i ye a ŋaniya ko i ka sali furee kaari le ma, i ye a ŋaniya sondomoo kono. Wo ŋaniyoo ɲiŋ koolaa, i be Allahu akbar naani, wo le mu takbiiri naani, wo le ɲanta ke la jee. Takbiiri foloo niŋ i maarii ye wo ke, i ɲanta Faatiha le karaŋ na takbiiri foloo koolaa. Wo le mu alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rrahim, fo i ye taa fo wala ddallin, amin. Fo i ye wo futandi. Yoo, takbiiri foloo koolaa i ɲanta ka wo le karaŋ. Saayiŋ i ye naa kabari fulanjaŋo. Niŋ i ye kabari fulanjaŋo ke, i ɲanta salatu ala nabi le ke la. Yoo, meŋ ye a loŋ ko warada aw almanbaghi pour i ye a naati, wo le mu salatu ibrahimiya. Wo le mu اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Siyagu jamaa le, komi a naata riwaaya jamaa le, بل هذه الرواية التي من رواية الصحيحين. Fa niŋ meŋ ye ɲiŋ naati afdal, niŋ meŋ ye riwaaya doo meŋ maŋ ke ɲiŋ ti, riwaaya sahiha ka siti jee. Yoo, ɲiŋ salatu ala nabi, ɲiŋ ne ɲanta fo la kabari fulanjaŋo koolaa. Yoo, niŋ i ye ɲiŋ fo kabari fulanjaŋo koolaa, i ye naa kabari sabanjaŋo. Niŋ i ye kabari sabanjaŋo, wo tumoo le i ɲanta ka duwaa furee ye. Yoo, duwaa naata jee miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ furee ma duwaa la, niŋ meŋ ye wo noo, هذا دعاء مأثور. Niŋ i maarii duŋ maŋ wo noo, i ye duwaa meŋ noo, i si wo ke a maarii ye. Yoo, duwaa meŋ naata, miŋ ye a loŋ riwaayatoolu to, اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وقه عذاب النار وعذاب القبر. وهذا الدعاء جاء في دعاء الصلاة على الميت. Niŋ i maarii ye ɲiŋ duwaaroo ɲiŋ, i ye ɲiŋ noo, i si wo naati. Niŋ i duŋ maŋ wo noo, ite si duwaa meŋ ke noo ate ye. Bayiri duwaa mu duwaa. I si duwaa meŋ ke noo ate ye, i si wo ke a ye kabari fulanjaŋo koolaa. Sorry, kabari sabanjaŋo koolaa. Yoo, niŋ i ye duwaa futandi, i ka naa kabari naaninjaŋo ke. Yoo, kabari naaninjaŋo koolaa, meŋ naata jee, fuqahaolu ye a fo ɲaameŋ, wo le mu salilaalu ka duwaa i faŋolu le, saa aniŋ misilime toomaalu. Wo duwaa ɲanta ke la, atelu meŋ be salilaa ma, ali ɲanta duwaa la ali faŋolu ye, wo kabari naaninjaŋo ɲiŋ koolaa, aniŋ misilime toomaalu. Wo fanaŋ ye duwaa wo duwaa ke noo jee, i si wo ke jee. A be wo le kono, اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله. وغير ذلك من الدعاء meŋ ye a loŋ ko a naata في الروايات pour salilaalu ɲanta duwaa meŋ ke la i faŋolu ye kabari naaninjaŋo koolaa. Saayiŋ niŋ i ye wo duwaa ke fo i pareeta, i si i bee domandiŋ, komi salaamu aleykum maŋ ɲaŋ na ke la duwaa kooma mubasharatan. I si domandiŋ waatindiŋ bula i teema, wo koolaa i ye naa salaamu aleykum. Yoo, furema saloo ka ke, a ka ke teŋ ne. Yoo, saayiŋ pour que i ye buloo wulindi, fo i ɲanta i buloo wulindi la takbiiri naanoo ɲiŋ bee to le baŋ, fo nduŋ i ɲanta i buloo wulindi la takbiira foloo dammaŋ ne to? Yoo, takbiiri foloo pour que i ye buloo wulindi jee, wo waali te wo to. Lonnaalu bee kambenta jee ko kabari foloo meŋ ye a loŋ ko i ka a ke furema saloo to, i ɲanta ka i buloo wulindi jee, ko sabata wa sahha ani nabi alayhi salatu wasalam. A sabatita kiilaa bulu ko a ka a buloo wulindi wo to le. Bari takbiiri saboo meŋ ye a loŋ ko i ka naa a ke takbiira foloo koolaa, hadiisi maŋ naa jee ko meŋ ye a loŋ ko marfu sabit ani nabi alayhi salatu wasalam. Wo maŋ naa jee. Yoo, riwaaya meŋ naata jee, wo le mu ma jaa an Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu. A naata Abdullah ibn Umar le bulu, ka a fo kana yarfa yadayhi fi jami takbirati salatil janaza. Yoo, lonnaa doolu ye wo taa ko, wo taa mu sunnoolu ka a ke, bari a si ke noo Abdullah ibn Umar, a maŋ ɲiŋ ke a faŋ ye. A si ke noo kana indahu ilm ani nabi alayhi salatu wasalam, annahu kana yarfa, wo le ye a tinna a ka a ke. Yoo, bari binisbati riwayat, ma fi riwaya sahih marfu ila nabi alayhi salatu wasalam, annahu kana yarfa yadayhi fi takbirat, mada, salatul janaza illa takbiratul ula. Riwaaya ti meŋ ye a loŋ ko marfu le mu, a sahayaata ko kiilaa ka a bulu fuloo wulindi le furema saloo la Allahu akbarolu to, niŋ a maŋ ke kabari foloo ti. Yoo, wo le ye a tinna ko lonnaa doolu maŋ a je ko moo ɲanta i buloo wulindi la kabari toomaalu to, niŋ a maŋ ke kabari foloo ti. Bari Imaamu Shafi'i a tana lonnaa doolu ti, i ye a je ko, komi a mu sunnoo ti farila saloo to ɲaameŋ, pour que buloo wulindi ɲiŋ Allahu akbar doolu fanaŋ to sunnoo le mu a ti jee, i la daliiloo mu Abdallah ibn Umar la asaroo le ti, aniŋ fanaŋ al qiyas, qiyas salatul janaza ala mada, ala salawatil mafruda. I ko madama sabata ani nabi alayhi salatu wasalam, a sahaata kiilaa bulu, a ka a buloo wulindi Allahu akbarolu to saloo kono, dinkiraa naani, walla dinkiraa saboo meŋ ye a loŋ ko ali ye a loŋ, farila saloo kono, woto saayiŋ n si furema saloo fanaŋ kiyaasi noo wo kaŋ ne, pour moo ye buloo wulindi ala Allahu akbarolu. Yoo, lonnaa doolu, khasatan al muasirin, doolu ye jama'u bayna al qawlayn, doolu ye a je ko, anta al an ma'a imamika. Ko niŋ i salita almaami, komi almaamo meŋ ye a loŋ ko a ka a buloo wulindi takbiraatoolu ɲiŋ to, i fanaŋ si i buloo wulindi a nooma. Niŋ i salita moo kooma meŋ ye a loŋ ko ate maŋ a buloo wulindi, i fanaŋ kana i buloo wulindi. Yoo, lonnaa doolu itelu ye a je, itelu le jamoo ke bayna al qawlayn fi hada. Doolu ye meŋ tarjihindi, wo le mu lonnaa jamaa meŋ tarjih, wo le mu ɲiŋ ti ko i be buloo wulindi la kabari foloo dammaŋ ne to, ɲiŋ doolu i te buloo wulindi la, kaatu hadiisi maŋ naa ka sahaya marfu ila nabi, ka a fo a tarata ka a bulu fuloo wulindi jee le. Yoo, doolu ye wo le tarjihindi, i ye a je ko as-sunna, wo le mu tarfa yadayka fi takbiratil ula faqat. Doolu ye meŋ tarjihindi, comme Imam Shafi'i la madhaboo be ɲaameŋ, i ye a je ko i ɲanta i buloo wulindi la ɲiŋ takbiraatoolu bee to le. Doolu ko, niŋ moo ye meŋ ke jee a beteyaata. Niŋ i maŋ i buloo wulindi, ɲiŋ kamma la kiilaa a maŋ sabati a ka a buloo wulindi le, anta ala sunna. Niŋ i ye i buloo wulindi, ɲiŋ kamma la Abdullah ibn Umar, a si ke noo a maŋ ɲiŋ ke a faŋ ye, a ye a ke ko kiilaa ka a ke alayhi salatu wasalam, anta ala sunna. N na sheekoo ye taqriban hada alladhi huwa ra'ahu. Wo le mu ka a fo ko al amru fiha si'a. Meŋ ye a buloo wulindi, a ye a la sunnayaa itiqad, falahu ajruhu. Meŋ maŋ a buloo wulindi, a ye wo la sunnayaa itiqad, falahu ajruhu. A kamma al amru fiha si'a. Saayiŋ ɲiŋ ne mu furema sali ɲaa ti meŋ ye a loŋ ko lonnaalu ye a fo, walla hadiisoolu fanaŋ ye a yitandi. Naam. قال المصنف رحمه الله: باب في الكفن. عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كفن في ثلاثة أثواب يمانية بيض سحولية ليس فيها قميص ولا عمامة. Naam, saayiŋ niŋ moo faatuta, a kuuta, bari muskila ɲaamaa, hadiisi maŋ naa jaŋ meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ kuu, aduŋ ɲanta wo fanaŋ taa la le. Aduŋ kasankeeroo ka bula kuwo le nooma. Muskila, m maŋ a loŋ. Fo n si wo taa fo n ŋa ɲiŋ hadiisoo saraha doroŋ baŋ. Fureema kuwo, bari saayiŋ m be furewo la kiitiyoolu le bundaa to, aniŋ hadiisoo maŋ taa. Kitaabu kewo ɲiŋ na jaŋ, a maŋ hadiisoolu bee naati jaŋ. A la sartoo mu, wo le mu ɲiŋ ti ko, a be hadiisi wo hadiisi fo la ɲiŋ kitaaboo kono, wo le mu Bukhari niŋ Muslim, i kambenta i ye hadiisoo meŋ fiila, al-muttafaq alayh, a be wo dammaŋ ne naati la jee. Meŋ maŋ ke wo ti doroŋ, a te wo naati la bundaa to ɲiŋ kitaaboo kono. Wo le ye a tinna a danta ɲiŋ hadiisoolu bi jee meŋ ye a loŋ ko a siyaata, meŋ be dendiŋ fureema kuwo la, aniŋ kiiti koteŋo. Fureema kuwo, n si diyaamu noo a la sora ka a kunto sutiyandi. Wo le mu fureema kuwo, ate fanaŋ mu fisamanteyaa baa le ti, baraaji baa le bi jee meŋ ye a loŋ ko, niŋ moo meŋ ye a loŋ ko a loota a la, a ye a ke furewo la, lonnaalu ye a fo min afdalil qurbat. Wo le mu a be Ala batuu fisamanteyaariŋ baalu le kono puru ye moo ye furewo kuu. Yoo, ate, kuwolu bi jee meŋ ye a loŋ ko saayiboolu ye, moyi lonnaalu ye tambihoo ke a la, doolu bi jee mustahabbaatoolu loŋ, yoo, doolu bi jee wolu mu daruriyaatoolu le ti fureema kuwo to. Yoo, a be a la mustahabbaatoolu kono, wo loŋ foloo foloo janniŋ fureema kuulaa be furewo kuu la, a ɲanta a kata la fadalaatoolu, puru ka wolu foloo bondi furewo bala. A be wo ke la ɲaadii le, doolu ko a be kooma le cika la, muluŋ ke koo ka taa kuŋo la, a be wo le cika la kamunta a be a sindi muluŋ na le, bari a te a sindi la, i be a je la fadalaatoolu meŋ be konoo kono, koomalantoo maafaŋo la, i si finti noo. Yoo, doolu ko hani a be konoo le asur la, wo le mu ka konoo domandiŋ, ka a jiki domandiŋ, domandiŋ, ka a taa santo la, ka a jindi duuma la, puru fadalaatoolu mennu bi jee, wolu bee funti, aniŋ kana jiyo soro a kaŋ, wo bee jii. Muŋ na lonnaalu ye wo fo, i ka wo foloo, walla i ka wo foloo ke ɲiŋ kamma la ko, wolu bee si finti janniŋ i be a kuu la. Kaatu niŋ i maŋ wolu ke doroŋ, niŋ i ye a kuu fo i pareeta, waatoo doolu wolu kana finti la. Yoo, niŋ i fintita doroŋ, a si ke noo fo kuwo ka kuwo ɲiŋ sayinkaŋ, ka a sayinkaŋ koteke, niŋ a maŋ sayinkaŋ, a si a la kasankewo manendi. Bari fo a si sayinkaŋ, alihaaloo ɲaa doo bi jee, niŋ wo keta doroŋ diyaakuyaa fo ka kuwo ɲiŋ sayinkaŋ. Yoo, wo le ye a tinna lonnaalu ye a, i si a kata la wo fadalaatoolu, i ye a kata ko wolu bee be finti la ɲaameŋ. So niŋ wolu bee fintita, fo sila i ye a ko feŋ ti jee, ka jiyo soo wolu kaŋ, ka jiyo soo a kaŋ, ka a siyandi, meŋ si a tinna wo bee si finti, a bee jii. Yoo, niŋ wo keta a banta, yoo, wo tumoo sila i si naa furewo ɲiŋ kuu. Yoo, meŋ be furewo kuu la, la budda an yanwiya dhalik. Fo a maarii si wo ŋaniya, kaatu qurba loŋ, Ala batoo loŋ. Yoo, Ala batoo niŋ i be a ke la, ŋaniyoo, wo le mu foloo foloo ti jee. A maarii be a ŋaniya la. Yoo, ŋaniyoo ɲiŋ koolaa, saayiŋ, a be foloo la miŋ to, wo le mu ɲiŋ ti ko, a be foloo la ŋayiboo dinkiraa le la, a ye woto seneyandi foloo, komi janaaba kuwo ka ke ɲaameŋ. Niŋ moo be janaaboo kuu la, a ka foloo wo le, ka bo batu kuŋo to, wo ye taa kumbaliŋo to, wo teema, a ka jee le foloo kuu, a ye seneyaa, wo koolaa a maarii ye naa kontine janaaba kuwo la. Yoo, fureema kuwo fanaŋ, i ka a ke wo ɲaa la. I be foloo la wo dinkiraa kuu la foloo, a ye seneyaa. Yoo, niŋ i pareeta wo la fo ka paree, wo tumoo i si naa salijii mutandi. I ye a salijii mutandi. Yoo, komi niŋ moo kendoo, i be salijoo muta la ɲaameŋ, i be ate fanaŋ salijii mutandi la. Taban, ate fanaŋ mu sifaa fula le. Sifaa doo bi jee, wo le mu sifatul kamal, komi janaaba kuwo be ɲaameŋ. Yoo, maintenant, m be foloo la wo le la sifatul kamal. Wo le mu meŋ mu a fisamanteyaariŋo ti, meŋ baraajoo siyaata, a fisamanteyaata, wo le mu wo ti. Yoo, niŋ i pareeta komi kosoo dinkiraalu, i pareeta wolu kuwo la, i ɲanta salijii mutandi la. Yoo, i ye a bulu tinsa fuloo kuu, yoo, wo koolaa, fo i ɲanta daa kujukujoo ke la a la baŋ, aniŋ ninsuroo, fo i maŋ ɲaŋ na wo ke la a la. Lonnaa doolu ko, daa kujukujoo, i maŋ ɲaŋ na wo ke la a la, walla a maŋ ke i kunna darura puru i ye wo ke a la. Muŋ kaŋ, ite kana jiyo ke a daa kono, niŋ i ye jiyo ke a daa kono doroŋ, niŋ a taata kono doroŋ, a be finti la kooma la. I ye a loŋ wo tumoo saayiŋ feŋo bee be opendiŋ. Ko jiyo ɲiŋ te tu la, a be finti la. Yoo, wo kamma, walla niŋ a taata nuŋ, niŋ i ye a ke nuŋ fanaŋ kono, the same thing. I be a ke la ɲaadii le, ko i be i buloo le sinandi la doroŋ, i ye a suusaa daa kono muluŋo la, daa turoo, i ye a muru, bulu konondiŋolu muru murundi daa turoo la, aniŋ fanaŋ i ye buloo sinandi, i ye a suusaa nuŋo la, i ko hada fi hukm maada al-madmada wal istinshaq. A be nuŋ suruboo niŋ daa kujukujoo, a be wo kiitiyo boyindi la a kuwo to le. Bari kana jiyo taa i ye a ke a daa kono, walla jiyo taa i ye a ke a nuŋo kono, niŋ i ye wo ke doroŋ, a be jii la duuma le, niŋ a jii la duuma, a be taa funti la koomaa la, bayiri wo tumoo, balajaatoo buka feŋ muta koteke, feŋo bee, a bee be firiiriŋ ne, a be yeleriŋ. Niŋ i ye wo ke i ye i bandi, i si a ɲaadaa kuu. Yoo, niŋ i be a ɲaadaa fanaŋ kuu la, fo i si wo hakiltu, jiyo kana taa daa kono, kasara niŋ daa be yeleriŋ. Wo le la ŋa a fo nuŋ, i ye ɲiŋ kanu, i ɲanta meŋ ke la furewo la, niŋ a banta ɲaameŋ, wo le mu i ye feere ke i ye a daa tawuŋ. Daa kana taa yeleriŋ. Yoo, niŋ i ye daa tawuŋ doroŋ, a banta. Bari niŋ daa maŋ tawuŋ, fo a be yeleriŋ doroŋ, niŋ i be a ɲaa kuu la, fo i si wo hakiltu. Noŋ te jiyo, niŋ jiyo taata daa kono doroŋ, a be taa jii la duuma, a be finti la kooma la, parce que noo be taa finti la waati la kasankeeroo koolaa. A si kasankewo maneŋ. Yoo, i si hakiloo tu waatoo, jiyo kana taa nuŋ kono la, kana taa daa kono la, i ye ɲaadaa kuu fo a ye seneyaa, i ye naa bulu fuloo kuu. Ɲiŋ komi salijii mutoo be ɲaameŋ, salijii mutandiroo le mu wo ti, i ye wo ke, i ye naa muru, i ye kuŋ masayi, niŋ i ye kuŋ masayi fo i pareeta, i ye naa a siŋ fuloo kuu. Niŋ i ye a siŋ fuloo kuu fo i pareeta, wo tumoo saayiŋ i si naa kuŋo kuu, komi janaaba kuwo be ɲaameŋ, i si kuŋ kuu fo a ye seneyaa. Niŋ i ye kuŋ kuu fo a seneyaata, wo koolaa i si naa bulubaa karoo, i be a landi la maraa karoo kaŋ, kattantaŋo kaŋ, i ye bulubaa karoo ɲiŋ foloo kuu. I be a kumaasee la naŋ ɲiŋ, bari kuŋo si naa i ye wo kuu le already. Saayiŋ i be a kumaasee la kaŋo le la, i ye ɲiŋ kattantaŋ doo ɲiŋ foloo kuu, fo i ye a futandi, wo ye seneyaa, wo koolaa i ye naa ɲiŋ a landi bulubaa karoo la, i ye ɲiŋ kari doo ɲiŋ fanaŋ kuu, fo a ye seneyaa, i ye a futandi. Yoo, niŋ wo le keta, i ye naa ɲiŋ kuu aniŋ kooma, i ye a bee kuu a ye seneyaa. Saayiŋ niŋ i ye wo ke doroŋ, ɲiŋ ke, a ka munta ɲiŋ ne mu kuu foloo ti, siiɲaa foloo ti. Yoo, i si saafunoo fanaŋ use noo jee. Comme sidiroo, walla sidiroo, wo le mu tomboroŋ jamboo, komi kiilaa ye yaamaroo ke a la ɲaameŋ. Tomboroŋ jamboo ka a tuu fo a ye nunku, i ye naa a ke jiyo kono, i ye furewo kuu a la. Ate a ka furewo balajaatoo seneyandi baake. Wo le la kiilaa alayhi salaatu wa salaam a ye yaamaroo ke pour i ye furewo kuu a la. Yoo, niŋ wo duŋ maŋ ke, n na ɲiŋ jamaanoo la, kuuraŋo siyaata. Haasatan saafunoolu be keeriŋ i ye a loŋ ko i beteyaata kuuroo la, i si saafunoo use, i ye a balajaatoo kuu saafunoo la fo a ye seneyaa. Yoo, saayiŋ ɲiŋ kuwo mu, niŋ ŋa a fo ɲaameŋ, niŋ i ye wo ke, i be wo kontee la wo le mu siiɲaa foloo ti. Saayiŋ furewo ɲanta kuu la, imma i ye a daŋ siiɲaa kiliŋ na, niŋ i ye a ke teŋ saayiŋ i ye a je ko wo kaaɲanta le. A seneyaata le, a maŋ niili ka a ke koteke, i si daŋ noo wo la. Yoo, bari niŋ i ye wo ke, i ye bandi, i ye fulanjaŋo ke jee, woto i ɲanta a futandi la sabanjaŋo to. Kiilaa alayhi salaatu wa salaam, Ummu Atiya biriŋ a dimmusoo banta, Zeynab, wolu le ye a kuu. Yoo, kabiriŋ i ye a kuu, a ko i ye ko, اغسلنها ثلاثا أو خمسا أو سبعا أو أكثر من ذلك إن رأيتن ذلك. A naata في رواية ka a fo ko, اغسلنها بالسدر واجعلوا الكافور في آخر ماذا؟ الغسل. A ko, i ye a kuu, imma i ye a kuu siiɲaa saba, walla siiɲaa luulu, walla siiɲaa woorowula, walla meŋ siyaata wo ti, niŋ i ye a je ko a niilita a la, a suulata a la. Saatu kuurilaa la bulu saayiŋ, furewo niilita kuwo meŋ na, ate le ye wo loŋ sila. Niŋ siiɲaa kiliŋ, a ye a je ko kaaɲanta le, a maŋ suula fulanjaŋ na sako sabanjaŋ, a si a daŋ wo la. Yoo, niŋ a ye a je ko kiliŋo maŋ kaaɲaŋ, so a niilita fulanjaŋo la le. Yoo, niŋ a ye fulanjaŋo ke wo to, fo a ye sabanjaŋo fanaŋ laa a kaŋ, wo le mu a ɲanta a stop la witiroo la le. A maŋ ɲaŋ na a stop la shafa'o. Yoo, niŋ a ye tomboroŋ jamboo ke, komi ŋa a fo ɲaameŋ, wo fisamanteyaa, bari kiilaa ye yaamaroo ke wo la. Niŋ a maŋ wo ke noo jee, Wo to a si muŋ ke, a si saafunoo keŋ, a si wo maabendi jee, puru wo si barajaaroo seneyandi ka tambi jii kenseŋo dammaa. Lakin foloo niŋ a be kuu la, a ɲanta kuu la maa'u tahuur la. Wo le mu jiyo meŋ ye a loŋ ko jii senoo. Komi a tambita n na fiqhoo to, jiyo meŋ ye a loŋ ko moo ɲanta janaaboo kuu la, walla ɲanta saljoo muta la a la, furewo ɲanta kuu la wo jii siifaa la. Yoo, a maŋ ɲaŋ na ke la jii ti meŋ ye a loŋ ko saljoo te muta noo la a la, walla janaaboo te kuu noo la a la, a maŋ ɲaŋ na ke la wo jii siifaa. Yoo, a ɲanta kuu la wo jii siifaa. Yoo, niŋ a ye a tara i be a kuu la, fo jiyo ɲanta kanjindi la, fo jiyo maŋ ɲaŋ na kanjindi la. Yoo, fanaŋ lonnaalu maŋ kambe, lonnaa doolu ko meŋ ɲanta wo le i maŋ ɲaŋ na ka jiyo kanjindi. Yoo, doolu ye a je ko jii kanjindoo beteyaata, ɲiŋ kamma la ko jii kanjindoo fanaŋ, a ka noo doolu bi jee puru ka wo bondi bala jaatoo bala ka wo sonoyandi le. Yaani, a ka furoo jaatoo seneyandi ka tambi diina jii sumaa. Yoo, doolu ye a je ko mumkin al amru yarji ila al waqt. Wo le mu kuwo ɲiŋ be muru la furoo la saayaa waatoo. Bayiri furoo, i ka ate a la kuwo dookundi ko ka a fo ko a be baluuriŋ. Niŋ moo be baluuriŋ, a ka suu la ke kuu jii kandoo la waati jumaa le? Wo le mu sumayaa waatoo. Yoo, niŋ sumayaa waatoo le mu, yoo, i ko i si jiyo kandi, jii kandoo meŋ ye a loŋ ko a te bala jaatoo toora. Komi moo kendoo faŋo si kuu noo jii kandoo meŋ na, a te kuu ke la a la, i ɲanta wo jii siifaa le kanjindi la, i ye a kuu wo jii siifaa, niŋ sumayaa be keeriŋ. Yoo, niŋ a ye a tara duŋ sumayaa te ke fo kandi waatoo la. Yoo, kandi waatoo, i ko wo tumoo a maŋ hataaji jii kandi la, i si a kuu noo ɲiŋ jii doo la le meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke jii kandi, hani moo kende baa, wo tumoo i maŋ niidi jii kandoo la, niŋ i lafita i kuu la, i te niidi la jii kandoo la, i maŋ i be kuu la jii sumaa la. Ŋa a miira ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ, ami huwa awla. Wo le mu ɲiŋ ti ko, jii kandoo maŋ ke ka a fo ko waati waati niŋ i be furoo i ɲanta ka jiyo kandi, hani, yoo, m be a jiibee la le, i be a kuu kaŋ waatoo meŋ na, niŋ a niidita jii kandoo, sumayaa be, komi sumayaa tara keeriŋ, sumayaa tara wara le, wo to jiyo ɲanta ka kandindi, niŋ a ye a tara duŋ a maŋ hataaji a la, wo to hani i maŋ jiyo kandi. Saayiŋ wo le mu jiyo ti meŋ ye a loŋ ko i be furewo kuu la jiyo meŋ. Saayiŋ, niŋ i ye a kuu fo i la kurata kuuri labaŋo, i si kaafuura ke wo to, i ye a ke jiyo kono, fo a ye taasiiroo domandiŋo ke jiyo la, wo koolaa i ye naa a kuu wo jiyo la. Lonnaalu ye a fo ko, komi niŋ i ye furewo kuu wo la, wo keta labaŋo ti, fo a ka a la bala jaatoo, a ka a tinna a ka bammaa ka ɲoo muta, aniŋ fanaŋ tumboolu, hasharaatoolu buka kata furewo la, a ka i bali le puru i ye kata a la. Yoo, i si wo ke labaŋo ti. Aniŋ fanaŋ a ka a bala jaatoo seeroo diyaandi le, fanaŋ kaafuura, ate mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a seeroo diyaata. Saayiŋ, furewo ɲanta ka kuu, ɲiŋ ne mu kuuɲaa ti meŋ ye a loŋ ko kuuɲaa fisamantiyaariŋo mu a ti. Yoo, niŋ a ye a tara i maarii, i maŋ wo ke noo, wo le mu sifatul al ijza. Wo le mu kuuroo meŋ ye a loŋ ko a si wasaroo ke, bari a maŋ ke ɲiŋ siifaa doo ti ŋa meŋ fo teŋ. Wo le mu ɲiŋ ti ko, i ye a baloo bee kuu, jiyo ye a baloo bee sii ka dinkiraa bee kuu jiyo la, siiɲaa kiliŋ a ye baŋ. Saljii mutandiri ti jee, aniŋ fanaŋ kafooroo ɲiŋ dulaa doolu kuwo la doolu te tara la jee, ite be a kuu la a la doroŋ, i la ŋaniyoo ɲiŋ koolaa, i ye a kata baloo bee, i ye kuu, jiyo futa bee to, i ye a bee kuu siiɲaa kiliŋ, wo le mu sifatul ijza. Bari ɲiŋ doo ɲiŋ ŋa meŋ fo teŋ wo le mu ka a ke wo keɲaa ɲaama, wo le fisamanteyaata ɲiŋ doo ti. Bari niŋ moo ye ɲiŋ doo fanaŋ ke, a ye a maarii wasa le. Yoo, saayiŋ niŋ a ye a tara furewo meŋ ye a loŋ ko a faatuta, a be alhaaloo meŋ ye a loŋ ko a te kuu noo la. Parce que a ke moo meŋ ye a loŋ ko a janita le. Dimbaalu ye a baloo bee jani. So ate jiyo te maa noo la niŋ a si kuu. Yoo, wo buka kuu, wo kuwo ka boyi le. Wo ka boyi misilimoolu ma le, wo buka kuu, i ka wo taymamindi le. Yoo, walla a maarii faata dulaa, dulaa meŋ ye a loŋ ko jii te soto la jee, jii maŋ soto jee fereŋ. Ko a naa aniŋ moolu ye tara taama siloo kaŋ dulaa a te faa i bulu. I maŋ jii soto. Anduŋ i te taa noo jiyo be daameŋ. I te taa noo jiyo kamma ka naa kuu, yoo, wo fanaŋ ka taymamindi le, wo fanaŋ kuwo ka boyi wo fanaŋ to. Aniŋ fanaŋ moo meŋ ye a loŋ ko A maŋ jani, Mandinkoo mu, a maarii, a baloo baramoo le siyaata, dinkiraa meŋ be baramariŋ, walla maadimoo be a la, wo le siyaata diina kaŋ meŋ be kendeyaariŋ. Aniŋ maadimoo be daameŋ, jee te maanoo je la, a te kuu noo la. Yoo, wo fanaŋ lonnaalu ko i ka wo fanaŋ tayimaa meŋ dii le, niŋ kuwo ka boyi le wo to. Yoo, niŋ wo bota jee, jumaa le ɲanta kuuroo ke la? Jumaa le hawramayaata pour ka furewo kuu? Meŋ hawramayaata pour ka furewo kuu, wo lemu foloo foloo niŋ a baadimma sutuŋo, a dambe moolu, wolu le hawramayaata pour ka a kuu. Lonnaalu ye wo taa mintoo le? Kiilaa alayhi salatu wasalam, biriŋ a beleta, sahaaboolu be siyaariŋ, sahaabi fisamanteeyaa, Abubakar Siddiq be jee, Umar ibn Khattab be jee, Usman ibn Affan, wolu bee be jee, sahaabi baalu. Yoo, bari wolu maŋ, Kiilaa alayhi salatu wasalam, wolu maŋ kata ka a kuu. Jumaa le ye a kuu? A la dandoolu, baadimma sutuŋo, wo lemu Abbas, a fandimma, aniŋ Al-Fadl ibn Abbas. Fadlu meŋ ye a loŋ ko Abbas dimmaa lemu, aniŋ Ali ibn Abi Talib. Wo lemu a fandindiŋo lemu wo fanaŋ ti, ɲinnu moo saboo le ye Kiilaa kuu alayhi salatu wassalam. Yoo, muŋ ne ye a tinna seleŋo ye wo kanu? Foloo foloo, wolu le la hakoo mu kiliŋ. Fulanjaŋo, furewo la alihaaloo buka fo alihaala fuloo doo kiliŋo kono. Imma a ye ke Ala la moo ɲimmaa ti, alihaala ɲimmaa le tara a la, a la saayaa koolaa. Meŋ ye a loŋ ko a si ke jiki ɲimmaa ti, moo si kontaani a la kuwo la. Yoo, fureema kuulaalu ka wolu yinki wolu doolu ma le furewo la kuwo to. Walla a ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko rajulu suu, walla moo kuruŋo loŋ. A maŋ ke moo kende ti, wo moo siifaa fanaŋ, alihaaloo doolu ka funti wo fanaŋ bala le, kuurilaalu ka yinki wo fanaŋ ma le kuuri waatoo. Yoo, wo muŋ ne ye a tinna sariyaŋo ye a landi, wo lemu wo to niŋ a be wo ɲaama, moo le hawramayaata kuwo la meŋ ye a loŋ ko a si a sutura. Niŋ a ye ŋayibe je a la kuwo la, moo buka i baadiŋo la ŋayiboo fo moolu ye. Yoo, wo kamma la ko, wo to a baadiŋ sutuŋolu le hawrama pour ka a kuu. Niŋ i ye ŋayibe je a bala, i te a fo la. Yoo, bari niŋ a maŋ ke baadimma sutuŋ, fo a keta moo janfata meŋ maŋ ke a la baadimma sutuŋ, a si ke noo i te i domo noo la wo ŋayiboo doolu ma. Yoo, wo le ye a tinna, foloo foloo, baadimma sutuŋ sariyaŋo ye hakoo dii wo la le pour i ye a kuu kiliŋ, aniŋ fanaŋ ŋa ɲiŋ elloo meŋ fo jee, wo fanaŋ bi jee. Yoo, hani a tara baadiyaa te sara, lonnaalu ye a fo ko moo meŋ ɲanta furee kuu, wo lemu a ɲanta ke la laamaaniyaa moo le ti. Hani niŋ a maŋ ke baadiŋo ti faŋ. Wo le ye a tinna moo doolu, furee doolu, moo doolu janniŋ i be faa la, i ka wasiyoo tu le. Sabu ko niŋ n faata, kaari fulaani si n kuu. Haa, ka tara maarii, a ka jiki ɲimmaa soto maarii la kuwo la, a si a fo wo si n kuu. Ka a fo ko a si a sutura, a te a ŋayibe la. Hani ŋayibe be a la, wo te a la ŋayiboo fo la moolu ye. Walla a ye laamaaniyaa suutee a la kuwo to. Yoo, wo le ye a tinna fureema kuulaa ɲanta ke la laamaaniyaa moo le ti. A maŋ ɲaŋ ke la kondanko moo. Wo lemu ɲiŋ ti ko, meŋ ye a loŋ ko a si furewo la ŋayiboo la, a si i sutura, a te i funtindi la, a te i saata la moolu ye. Yoo, i ko lonnaalu ko niŋ i ye taamanseeri ɲimmaa je a maarii fanaŋ na kuwo to, yoo, i ye wo kanu le pour i ye wo fo moolu ye. I ye wo fo moolu ye, bari a mu kuu ɲimmaa le ti. Pour moolu si mennu ye a loŋ, i si yaaka a la, ɲiŋ daaji kuwo lemu kendeyaa, i si yaaka a la, ka a fo ko jiki be a la kuwolu to le. Woto niŋ a ye jiki wo tarata a la kuwolu to, woto wo la alihaaloo niŋ a la daaji kuwo ɲimmaa niŋ a la kendeyaa loŋ. I ko niŋ i ye alihaali ɲimmaa je a la kuwo to, ok, sariyaŋo maŋ bala wo la, i ye wo janjaŋ, i ye wo fo moolu ye, pour ɲiŋ kamma la ko mu mahaasinoolu le ti, fo moolu si yaaka noo a maarii ye. Yoo, bari meŋ kummaayaata wo lemu ɲiŋ ti ko a maarii ye ke laamaaniyaa moo ti. Laamaaniyaa moo, a maarii ye ke wo ti. Yoo, bari niŋ n naata silaŋ ko jamaa le hawramayaata a la, wo lemu meŋ al aqrabu fal aqrab. Wo lemu meŋ sutiyaata a la moolu bee ti, wo le hawramayaata a la. Niŋ a ye a tara wo si a kuu noo. Masalan, a wuluudiŋo be ɲaameŋ, niŋ faa lemu wuluudiŋo be ɲaameŋ, walla wuluufaa be ɲaameŋ, walla baa kiliŋ faa kiliŋ be ɲaameŋ, a keta kotoo ti, a keta dokoo ti. Yoo, wolu le sutiyaata furewo la ka tambi moo toomaalu bee la. Wo ɲiŋ ko mu, ɲiŋ le hawramayaata ka a kuu. Yoo, niŋ musoo niŋ kewo mu, kewo si a la musoo kuu noo le. Komi Ali ibn Abi Talib, ate le ye naa Fatima kuu. A la noomuɲoŋ Fatima biriŋ a banta, Ali ibn Abi Talib le ye a kuu. Yoo, n fa Abubakar Siddiq fanaŋ la musoo, Asma bintu Umays, wo le ye n fa Abubakar Siddiq fanaŋ kuu, biriŋ n fa Abubakar Siddiq banta, Asma le ye a kuu. Yoo, to musoo niŋ kewo, wolu si ɲoo kuu noo le, kasiitoo to, aniŋ wolu te ɲoo loŋ na i be fo la. Yoo, bari niŋ a maŋ a bota wo la, komi ŋa a fo ɲaameŋ, meŋ haramaata kurewo kuwo la, wo le mu al aqrabu fal aqrab. Anduŋ a maarii ɲanta ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko laamaaneyaa moo loŋ. Ŋa a miira ŋa a daŋ jaŋ, salwaatoo siita, samaa be naa. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.